Tugot, ti napalabas. Tinapalabas. Limod nga insalda ni Doña Dolores ti maysa kadagiti kalawan adaga day di Don Roberto nga asawa na ken ni Lindon. Nakunapay ti immununa adwa dalang ken ni Lindon a makaammo iti amin. Iti sabali a bangir nakagtengen da Diana ken Celia iti rest house ti planta ti asukar tapno agbakasyon. Maragragsakan dagiti trabahador ti planta a nakakita ken ni Diana. Ket sinagutan da daytoy kadagiti nagduduma a prutas. Iti may sa arabi nagsarsarita da Celia ken Diana. Itagagayem denggen nyo tituloy tinobela tayo a napaulwan. Tugot ti napalabas. No agayat ka itinapod nyo, si dadaan ka nga aguray. Kan mga klon iti amin a panubok iti biyag. Nagbalin man a nadawal ti panawan kada kami kan ni Ruben. Saan lata nagbaliw ti riknak kan kuana? Senyorita, Katnukid dawan ti panawan nga urayak ti idadatang ni Ruben. Aramidag. ha? Amuyo manang. Mapunas ti sakit kinakam ko. No kasjay a malagip ko ni Ruben. Ti lalaki anangayat kanyak itinapudno. Amok atubang ni mama iti dayto nga aramidag. Ngam awan ti maaramidag. Gapo tako na ti puso nga urayak ni Ruben. Maawatak ti marikriknam, Senyorita Diana. Kat si kalangan ti amok ang makatulong kan makaawat kanyak. Manang Celia. Pagtalkan kalaunay. Aramidak ti amin para kan ka, Senyorita Diana. Tulungan ka. Gapo taday ti ingkarik iti day di papan. Manang. Ala, aginanakan. Nukas pangarigan taada dito'y abay mo ni Ruben. Ibaga na matlakan ka adi ka agpuyat. Iso ang maturog ka. Nakaluto akon iti pagarmo sa ranmi ka ni Senyorita Diana. Prayak ang makariing, tagidan kami nga agarmosar. Ay, maasya naklaunay kan kuana. Saan ang mapunas iti lagip na ni Ruben? Isulatan ti kanayo na pampanunutan na. Awan mo't nagbanagan ti panang sapsapul dagiti pulis ka ni Ruben. Ngam, ti saludsod. Si bibiyag pa'y ngata ni Ruben. Ay, Diyos ko. Sapay la kumatasan apod no ti atap ko. Nukas pangrigan takasta tinapasamak kan kuana. Saan lakit di amaklo ni Senyorita Diana? Nakariing mo't gaya man. Umayon di kusina. Naimbag nga agsapam, manang. Naimbag nga agsapam mo't, Senyorita. Nakaturog ka kadimot laang anasayaat? Wan manang. Naladawak ka nagriing. Ayos laang, Senyorita. Tinapatag, nakainanaka. Ay, kayam. Nakaluto akon iti pagarmo sa ranta. Sumango kan iti lamisaan, taidasar kun ti kanunta. Wanya, Doña Dolores, anya ti makunamita. Tinungpal ko tinagsaritaan ta. At daytan ti kwarta. Wow! Nagadwa kwarta, Lindon. Diyak mailadawan ti kinaragsak ko ito. Aramida man ti kayat mo iti dayta a kwarta. Angam no siyak ti sika. Ipuunam amin dayta iti sugal. Husto ka, Lindon. Iso nga rod nga insaldakan ka ti daga. Gapo ta aramatag nga agsugal. Magusto ak dayta a desisyon mo. Agsugal ka aginggat kay kayat mo. Talaga? Talaga na idumdum at himariknak aragsak. Gapo iti pan nakakitak iti ado a kwarta. Ala, agpapas ka, Doña Dolores. Ket no kasapulam pa iti adu a kwarta, ibagam lang kanyak.
Amok nga dapay nabatbati at titulo ti daga day di Don Roberto. Relax, Linton. Madanon to dayta. Talaga nga isaldak amin asa ni ko day di Roberto. Agraraman iti kinabaknang dayjay at Doña Dolores. Tilang napatagkan ko na kat makaigam iti dakkalagatat. Naggapoy tinakurapay a pamilya. Iso adi na ammo ti aramiden na. Nagturong at agusan ni kasino tapno agsugal. Sapay lakoma. Tamaapak iti panagsugal na. Adayo ti gasat ken ni Doña Dolores. Kanayo na maapak iti sugal. Ket no maipaabak na amin dagiti kwartana. Awan tumeten ti pangsakana kadagiti daga nga insalda na kanyak. Di nantupayan mabayadan dagiti utang na. Kaya't asawan dayta. Kukwakton ti sanikwada. Saan nga usaran ni Doña Dolores ti utak na? Inutak nga alaan amin asa ni kuwada. Lindon, apay ngayon mawag ka. Kaya't ka lang nga kumustahin, Diana? Okay, aklaang. Awan tirong ba nga pagdanagam? Nasayat nga rod no kasta. Kaano ka diti pa nagsublim iti mansyon? Kaya't ka ngaminan na makita. Diyak pa'y amo. Kaya't ko pa'y ngamin ti agbakasyon diti rest house mi diti planta. Mabalin ka di nga umayak dita planta? Ha? Saanan, Lindon? Urayim lang at ti pa nagsublik iti mansyon. Okay. Sikat ti makam mo. Bye! Senyorita, apay nga inawagan na ka ni Lindon? Kinumusta naklaang, manang? Diyak ko makayat asong batan ti awag na. Ngam, amangan numasair tirik nana. Adang amin utang ko anaimbag anakam kan kwa na. No saan aga po kan ni Lindon? Nalabit analugin ti planta ti asukar. Kasta ka di, senyorita? Wen manang, ngam dumtang to ti aldaw ang mabayadak dagiti utang ko kan kwa na. Ay, wen gayam. Rumwarta. Ha? Sa dino ti papananta? Mapanta iti kabangibang nga ili. Malakip ko ni Alona anam-amok iti dayja a lugar. Ha? Ne, anya ti aramidan ta ijay, senyorita? Gumatang ta iti lako na anateng. Kan, kaya't kumaten ang makita ni Alona. Asinaw ti sapsapulan yaw, madam. Tata, naglako ka din ni Alona diti pwesto na? Saan naglako ita? Daalo na kan gardaw. Duwawin no talulaang adaras nga umay da aglakaw dito'y tsendaan. Kasta ka di, tata? Wan, madam. Amoyo ka din sa dino ti pagtaengan da Alona? Saan, madam? No kayat yaw, agsubli kayo laangan no bigat dito'y tsendaan. Amangan no umay da aglakaw. O sige, tata. Agyaman na. Awan mo't di Alona asap sa pulam, senyorita. Wen nga rod, manang. Isupay mo ti ginagarak diti tiyandaan. Manmanugayam nga umay daglako. Kasano nga rodan, senyorita? Adapay biit ka sa ritak. Sakbay nga agsublita iti rest house, manang. Sige, sikati makaam mo, senyorita. Kumusta, Doña Dolores? Oh, si kamot gayam, Linton. Inaldaw kan sa dito'y pagsusugalan.
Wan, kakaisuna nga do ti pagsugal ko. Agsugalak aging ga iti kayat ko. Kasta ti aramidam. Itayam amin akwartam dito'y pagsusugalan. Daytuyan ti pagragsaka, Clinton. Maliwliwa ka na imbag dito'y pagsusugalan. Isumet. Ala, agtaya ka pa'y. Talaga kasta ti aramidam. Kayat ko ti mga bakita. Okay, Doña Dolores. Agpapas ka manan dito'y pagsusugalan. Sige, panawan ka pa'y. Sana makadlaw ni Doña Dolores iti planok nga aramidan. Interesado ak launay kadagiti sanikuan. Mayat ti lokasyon dagiti daga nga adda kadakwada. Addan kanyak ti titulo ti daga ti plantasyon ti asukar a negosyo da. No agkam-kam mali, ket saan na ang masaka ti daga. Kukwakton ti plantasyon ti asukar. Alona, apay ajak makita ni Gardo dito'y balay. Sa dino tinapanan na. Napangimatang iti masapul tayo dito'y balay, tatang. Anya, Apay ka di? Ada ibagayo kan ko, ana? awan anak ko. Sa bali lang namin tinagparik na kanyak. Ha? Numabalin, saan ko mga umad-adayo ni Gardo? Saan tayo pa'y nga amo, no asino dagiti nagpanggap amang patay kan kuana? Tatang. Amangan, no adda makailasin kan kuana a kriminal, as ibigbiag pa'y gayam ni Gardo. Amangan no dagas manan ti mapasamak kan kuana. Tatang. Kabisado kon tilikaw ti bituka dagiti kriminal. No makita da si bibiyag pa'y ti target da. Sigurado apatayin da. Diyos ko. Nailot payla ang tilubong ni Gardo. Gaputa adda payla dagiti kriminal a nagpanggap amang patay kan kuana. Saan mo't nga agnanayon, nga agtalin na adladtan dito'y lugar tayo ni Gardo. Kasapulan na mo't ti rumwar. Tatang. No saan payla ang asumangpat intun madamdama. Nasken asurota kon itinapanan na. Lindon, Oh, Doña Dolores. Sikamot gayam. Kudat no nagawid ka? saan pa'y? Oh. Apay nagsenay ka? Malas, Lindon. Nabakak manan iti sugal. Anya? Diyakam mo no apaya kanayon ama abakak iti sugal. Relax, Doña Dolores. Panagkunak, saan mo pa'y mat anaibus di kwartam? Isungag taya ka pa'y. Husto ka. Adapay la kwartak dito'y ngam kayat ko tiyaginan na. Doña Dolores, sana rumbang nga ginana ka. Ang mga nuad-adda nga umadayo ti gasat kan ka. Ha? Ituloy mo lata ti agsugal. No talaga aman nugal ka. Aramidam ti amin, tapno makasubbot ka. Sa bagay, husto ka, Linton. Amangan ngagpaiso, lumadayo ti swerte kanyak no ginanaak ngagsugal. Talaga anala ka amamati iti amin nga ibagak daytoy at tao. Mapukaw ti limbong ti panunot na, numay papanan iti panagsugal. Oh, Lindon. Napauli magkamutan. Ket kita anak matlatan. Adalasim ka iti isip ko. Ano kayat mo? Danggayan nakpay nga ginom iti arak. Kalpasan na, ituloy mo tumanen ti agsugal. Magustuak day tangay bagam, Lindon. Malaalala, mapantangarutan. Nabayag akong dito sentro ti lugar na Alona. Diyak pa'y nagatang dagiti rumbang agatangag.
Gaputan nagpagnapag na akpay. Kaya't kula nga pasyaran da ito'y alugar. At dagayam checkpoint na iti soldado iti San Unay nga dayo. Ti masayat. Inakgatangan ng dagiti daddu mapay akasapulan mi. Ijay balay da Tata Ignas. Lindon, magusto ti impay no mo kanyak ngarak. Itala makaraman na kiti kastoy a klase ti arak. Sana basta arak dayta, Doña Dolores. Dagiti lang babak nang ti makagatang itikasta nga arak. Aniya, No gagangay lang nga tao ti gumatang iti dayta a klase ti arak, saan na akabaalan? Agpapas ka. Siyak ti makamong agbayad. sigurado ka, Lindon. Wen, Doña Dolores. Agpapas ka ita namang nanam iti imnas ti biyag. Anya ti kayat mo asawa, Lindon? Ah? Ti kahit ko asawan, bayat as ibibiyag ka. Ipapas mo ti imnas ti panagbiyag. Aramidam ti kayat mo, gaputa adupay ti kwartam. Gusto ka, Lindon? Eso ti raramida kita. Nalwanan ti panagbiag ko. Eso, maramit konti kay-kayat ko. Isumet. Kat kalpasan ti panaginom tayo ti arak, agsubli ka iti pagsusugalan. Kat agtaya ka iti dakkalagatan. Wan, nasken na makabawi ak. Nalakalang adurugan, daytoy Adonia. Gaputamay sa amanal. Awan ti amuna, iti planok nga aramiden. Senyorita, asino di kinasaritam itay a babae? May samot lang kadagiti amamok iti daytoy alugar, manang. Iso ti may sa idi ang nagpatulungak ang magsapol kan ni Ruben iti daytoy alugar. Kasta ka di, senyorita. Wen manang, awanan ti sabali a papanantan. Iso nga agawid tan. Sige, senyorita. Ni Alona ti gagarak iti daytoy alugar. Ngem, saan matgayam ang naglakong? Baliwan tatulaangan ti umay ditoy. Wan, senyorita. May mayat matlaang no agaliwaksay ka. Tapno malaganan ti rignam. Wen manang, Narigat mat no pampanunutom latan ni Ruben. Amang ano agsakit ka pa, no isulat tantyar aramidam. agyaman nakitikanayon apa ng pagbagam kanyak, manang Celia. Tikanayon apa nangan andingay mo kanyak. Ay, kasanulaangan no awan ka. Ti prenok. Apay akala at ni sardong mo ti kotse, senyorita. Asino tinakitam? Asino tinakita ni Diana. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.